Madoda mna sanirhala ukwazi umlando wenyongo ke ngokuba inyongo kwakuyenze kuthiwe inyongo kwenzekani ukuze inyongo okulingazange libhubhe iChina litsarhwa inyongo litaste uba ingabe inyama etyiwayo nto atya yonke into. mamelani kaloku manje into eyenzekayo kudala kwenziwa iresearch ngenyongo uba ingaba inyama etyiwayo na okanye inyama efana natyiwa so lalikhona iChina lalithenjiwe kwenye ibutshara yayibona inyongo ke kudala kungathiwa yinyongo kusithiwa yityhaki kubonile laa nto yathi yiplastic kusithiwa yityhaki ikhutshwa ngoba nyani irhaqisa inyama yabona yirhaqanyani ke wethu. so ke ngoku kwathiwa kuyokwenziwa le research phaa kulaa butshara nyhani elaa China lacela le nkomo inyongo hayi magi kaloku inyongo nzolo lathi licela lenkulu kakhulu lalizithembile ekutyeni inyama lalitaste ke laa China leya linebhutshari evuthayo bethengisa inyama emnandi ibhutshari yakhona sure kwaye kwacaba ke liyayinikwa le nyongo yenkomo lathi kubelinikiwe lavela ilwabela wonke emlonyeni yemadoda kodwa abe China ungathi utaste nje sokuqala kwakhona umXhosa kabi kothuka lo umXhosa ekhuze kuba emadoda landiyibone into enje yemadoda hayi nyane lavela acimele la China labomvu lathi khwaye kaba liyaqaqayelwa inyongo ni ngoliyabuza injani acimela lavala amehlo lathi mbapho niyala wamkela ufefe emfondini injani le nyongo uthini ke so lavela lona yinyongo uthini ke yinyongo so wathi umXhosa ande mvile ubuthini lo mfolo uthi yinyongo uyawazi ngamaXhosa ungafuna uzishekisa so yaqalela umlando wenyongo kuthiwe yinyongo because of la mXhosa wathi asovela China litsarhwa la nyongo lathi yinyongo uyayibona so kwathiwa yinyongo ke ngoku yabona kwelixesha likhoyo ukuthi kuyaqhala kuthiwa khuphi inyongo wakho mfana ngelo xesha kazinyongo wami inyongo latsarhwa la China so laduma la trend ligama kuthiwa malitrendiswe uba inyongo kuye kubizwa ligama libuya kuthiwe lityhaki inyongo so utsho umlando wenyongo xaqalela uba ibizwe inyongo kodwa emadoda inyongo ivunyiwe la China.